Пиидегі школа-интернат тӧстелгеннең пӱӱл 50 чыл толча. Аның ӧӧн пӧгіні — мындағы олаңай нимес олғаннарны чон аразына кирерге полыс пирерге. Оолахтарны ағаста узанарға, хызыҷахтарны кип-азах тігерге ӱгрет саларға. Мындағы хызыҷахтар ох тек нимелердең пастап, тоғыс класста школа тоосчаң пайрамнығ иирге постарына кӧгенек тігіп алчалар. Пӱӱл тӧрт хыстың полғаны ла позына килістіре кӧрімніг кип-азах тимнепче. Оларны 26 чыл ӱгрет парир Наталья Кайнова. Пылтыр пу кабинетсер ікі промышленный машинка алылған. Оларнаң килкім нимелер паза халын истең сумочкалар даа тігерге чарир. Мындағы тасхахтарда ус холлығ олғаннар тимнеен ойнаҷахтар чыыл парғаннар. Оларны аймах кӧзідіглерге сығарчалар. Пӱӱнгі кӱнде пу школада прай 15 ӱгретчі. Олғаннарның тілін, хылии оңдайын тӱзедіп айғасча пис специалист паза тоғыс воспитатель. Мында Пии аймаандағы ааллардаң килген 110 пала. Ағаа хоза 13 олған хазии хоостыра ибдең сығара ӱгренче. Хакас тіл ӱгретчізі Валентина Чепсаракова 10 чыл мының алнында мында позының істеніс чолын пастаан. Уроктар соонаң внеурочный занятиелер иртірілче, вот именно коррекционный тоғыс иртірілче, я. Хайда идӧк, ниме, воспитательлер, психологтар, я, педагог-психологтар, ниме, тоғынчалар. Идӧк піс аймах пасха марығларда араласчабыс, палалар пістің, нимеде, районда ла нимес, я. И республикада идӧк марығларға, идӧк хотчабыс, хайди, ниме, араласчабыс, идӧк хотчабыс. Пиидегі школа-интернатта психологтың кабинетінде олғаннар ӱзӱле чоғыл. Мында хазии уян палаларнаң тоғынарға прай сағамғы оңдайлар пар. Оларның холларын хаймырадар кӧніктірістердең пасти аар сағыстарны таратчаң пулуңастар тӧстелгеннер. Оларның пірсінде хуруғ душта аймах ӧңніг чаламалар аразында харах ойнапча, паланың кӧңні чарып килче. Бассейнде чадып, ипти тынанып аларға чарир. Пеер олғанахтар хынып кил парадырлар. Пу ӱгредіг пірігізі 50 чыл мының алнында полызығлығ школа-интернат тіп адалып азылған. Пу личный делолар кӧргенде, пу, ниме, школа азылған 30 августта, хайди чоохтаам, я, 1973 чылда, и документалар кӧргенде, мында 18 ӱгретчі полтыр. И, так, 18 ӱгретчі и 80 пала ӱгрентір пастағызын, пис класс полтыр. И пу чылға читіре алза, кӧрзе, я, ниме, 10 устағҷы пістің. Мына Надежда Владимировна 10-ҷы устағҷызы пол. Иди алысханнар. Пиидегі школа-интернаттың 50 чылын таныхтап, пу ӱгредіг пірігізінде сыдамах істенчеткен улусха Пии аймааның пазы паза ӱгредіг устанызы сыйыхтар читіргеннер. Мында олаңай нимес олғаннарнаң тоғынҷаң пӧзік пілістіг кізілер тоғынчалар. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.